Yes, comrade, good afternoon. How are you? Guys, Matemaja, actually, mbiri apolisi alipana bale kose komanso anthu amene kama charge kuti amwenye wezire ndalama komanso onse kugenchiro za nyumba kuti ndalama zikwezedwe manga ndi moyo wathu amene ovutula pa town pano zapeza kwena kuti anthu amatsogolerawo amangidwa. Yes, anthu amatsogolerawo amangidwa. Anakwanisa ndi ukafika chako parliament kuti anthu atsogolera nalowa mkati ndithu then kenako angozindikira kuti ndezonse I think kani yonse alongosola okha omangidwayo nayenso omangidwayo aliso mkatimu olongosola yekha chiyonse kuti zaenda bwanji. Guys, thank you so much. Malawi and cameras. Osadandaula achigezi mulungu amakhala mbali yathu takwanisabe anthu ochepa zafika parliament apapa acheya ndawira atatu alowa mkati tili mkati apapa tikudikira nena zoti atilankhule ifeyo takwanisa ifeyo takwanisa kutani kufika kunoku akaziotche tikumenyera ufulu wathu tafika parliament apapa acheya ali mkati mutha kuona apopo tesiri kubwerera mbuyo aya cholinga yathu ndithu mpaka chitani chikwaniritsidwe tili kunoku parliament ena nonse amene mwafoka tazifoka koma ifeyo tili ndatola nkhani kunoku mutha kuona nde aliyense amene mwavulala mulungu akuchizani osadandaula tili limodzi koma iwe wangokhala iwe chabwino. The budget. As of now, there is no way we can present our petition. Thank you very much. Jafar Pedro Abdurrahman, chairperson of the Shops and Domestic Workers Association. Jafari Abdu Pedro. Yeah. Okay. Jafari Pedro. Yeah. What's up? Makonda fanda kupanga mena nandilera ndini makonda kwaika ko basi yeah no problem abuye mweyo basi ndima sangala kwambiri akujafala abuli sana zabwira kuti kwacha ase kusokoza mata fokozana kuti atisi ana vomereza kuti tipite tikakumanisane nawo kuti atipatse ndiyo za kupanga zatu kapena mission yatu kukulisa chenga wako unafika kwa amene anapeza pamene popo kufanya kuti acheya kuna chedu ina kufika ndiye akuti mmoja akatanda okay anamwana kanifani mabasi nao mabasi wabile na zona okay dirige phone yanga I know phone yawo ijeni mokesa ndilo wimbira yawo polisi wejamena na kwanza na wanja so far meaning to say I'm under arrest. Okay, no problem. As I said, mfano pepe pani zinazomukambe maana kuti muri ena kulandira zinga inima kugira mutu ife ndima kugira ntchito mushopu ndipo ngweratu ndilantu kugira ntchito mushopu ena kugira ntchito makoma amene kulandira ndama mbili ndani ife wa kushopu tikulandira 90,000 akuma nyumbako akulandira 52,000 muimira onse ineyo ndikuimira onse na ongawa zatu monga mmene mukudziwira mmene zinthu zilili ndipo tupeza nini kuti am under arrest ndi apembe kuti wina alesa atuluke tilwepo panoba pamangidwa anga okay madakali panoba chiwerengo cha anthu amene amangidwa sitingaforokoze bwino kozi zimachitikira ovulala wina ndi uja tinaye pano ena apita ku polisi wina fali bajeni tichaka ipo ndiso nthawi imene sinapa timakhanga tikutowa tiye gasi dali sanali pakati poteteza moyo wake munthu ameneyo sitingatopeka chiwerengo chenicheni koma timangolandira kuti ujeni zamene mangwana watatisa no uyo ndi wa polisi mangwana anemba fona ba ndo wa polisi anayembera foni nkulu chati mangwana ngati okay
Not wa we agent bana Alex aja. Kwa maana wina ujana za pesa kacho. Okay. Hadi we I'm under arrest. Yes. Sorry? Abo pano pandukira ndazibere. Ndipo ndikape kuti awo amene amanga watu si iwe mwene. Ndine disogolere zona kwanthu. Dziko lapasi ndi choncho. Dziko lapasi ndi chitumba anthu apeza bwanji kulapirika bigiri anthu akula 4,000 bigiri kodi 40,000 mutu wakumazaka itenga kuti so anthu akwata kufa ndi njala kuti ndadiruze bomali kusipika kuna kuti tuluka usanene ukabwere mawu ndiye ndichifake ndamalimbika kuti kwathu anthu akuvutika pano tunena pano anthu akufa ndi njala kuli kolera ndiye kutenteni ndi njala fetereza anthu sanalangire kumwaza mpaka na pano anthu anati fetereza thumba limodzi kodi thumba linalo ndalama zimene zinalowa mu thumba linalo zili kuti atiuze ndiye chimene mafuna muza mingisa kuti kumwaza sinaende bwino anthu adangolandira thumba limodzi line PK yuleya sanalangire chimanga chikumasula ndiye mafuna muza minister fa ku parliament uno atituma anthu akwathu kudzanena zimenezo program yoti anthu adzipereka fetereza wochipa program yoti fetereza anthu athandizike kumwaza sidaende kandi kwa Njolomola kandi kwa Ngadziwe kandi kwa Tulonkhondo kandi kwa Nchotseni kandi kwa Mulongolola kandi kwa Ziyaya kandi kwa Kunene Kude kandi kwa Chitumbwi madera onse akumwaza kumphete kulibe amene pakati pano anthu akuvutika ndiye akunakusanene ukalingwa tunene akutitulutsa kulopyeza kusanene tipitirizabe kunena zimenezi fa anthu anatiuza kutipanga zimenezi njala yogona nayo ndithu kuteko ulendo ndikadipempha kuchalizo masiku 3 ine osaja ana osathira pansi nimachita kupempha zikomo kwambe MCB muri njani wo kaimo rora risila dzururi sakudzika munhu wake akungoyisiya makomo mwa anthu avairo sinthu danyamara iro isunta MCB 25 kaganiza jana kapira kutiko wachisiya dzuru funa kuchitenga rine chaboma resi ishi boma lili padzala ri ine comrade Simsokwe ndi mbale wanga Lighton Mangochi. Comrade Lighton Mangochi ndikudabwa to wa president Chakwera mwabwera kuno kumpoto lero ife timaona ngati muyendera zitukuko zomwe munatilonjeza pa kampeni pano mwasala ndi miyezi 6 zitukuko zijasizi kuoneka iyayi kuno mukangobwera ku State House imangokhala ntchito yoti musonkhanisa anthu panda pauti panzuzu akulandireni ndi nduna zanu zadyera zambiri za kumpoto